Hello guys, nono jotona lamsokan channel lo, kian di prasa channel lo. Tinani blog ngka tini liton soro pajak, bana invite do, bongoro tini Carol ngai, ngkai bo tini ana invite kejak, ombai pajak, niko liton, bongoro pandang nai te Carol nindong kai, ang to aspano Carol ok manje ko, tini na first time, kita berai nyai, mairok chanai. Hello guys, juntabok. Ko Carol liber lai chong ayo. Hello guys. Ani mobile andro kundra kali ya lama wa khorni bagai. Khorni bagai. No, bila la taka puno kana. Ani sampai ke mama. Mare sampai. No, ani ma khana ya mo so ka kai. Nor machine don kisha lai jo. Sajlano rohorka bina sajlano puju khlainai borok bo komor yawi matangjak khlai mana tuike kaitor bono rohorka Hello guys, norok bahai nangjakani video tini Carol beraimani leblengka man berlai kikija arambo nangka engkai norok an video na chokjak tongkai like te comment share khaji engkai sobo Carol berlai kya tolano comment khaisadi angbo saimana musungo ani subscriber rok sobo berai angbo saimana musungte Carol haipuna angkai to kistenya tamni hindu no kai liton gato kistan kai buana iba kai phaikya ga berai kikija ga tini bagai blog amsung no thusunai bongnogo no ang nogo thanglia anok to bisik chalia 1 kilometer se hapono tini bongno thusunai ja tini amsung jotono tata